Ah, nou resort, hein, nou sa fé nout ti balad. Aparaman, la u dé konstriksion par isi, hein. Donk, na dé jan la, mi voi dé mark de fèy tol la dsi. Alor, mi dizé azot, hein, néna kan mèm pa mal de plant ke la été planté dan se trou de zèrb la, konm banna i di. Gayar a vizité kan mèm, hein. Sé in landroi k'i fo pa tro s'avantiré tousèl, konm banna i di. É la, si nou fé le tour, nou voi zis a koté, nou néna plant andémik, lé zis a koté la osi. Nou travèrs la, nou voi osi par la. Sa, sé dé zéspès andémik, hein, ki la été planté la. Dé zéspès ke nou retrouv osi o konsèrvatoir dé Maskarègn. Kan mèm si sur in ti éspas konmsa, nou néna kan mèm pa mal d'éspès planté. Konm i di, hein, kan zot i rant ladan, gard bien le shemin avan de sortir. É sirtou, éséyé de vnir akonpagné, hein. Donk, sé in landroi lé kaziman dézèrtik an semèn. Le soir, bon, dizon vèr lé 4 èr, 5 èr, bonpé de jan i vien fé zot ti marsh, zot spor. In koin gayar mèm. Nou va baladé in ti pé. É pi, pou informasion, si zot i kontinié tou droi de se koté, direksion par la, zot i débark du koté de la kazèrn militèr, é a zot gosh, néna in trè bo poin de vi sur la mèr, avèk lé roshé, lé vag ki briz, dé brizan, tousa. Alor, si nou rant, hein, zot la vi ke fo pa alé loin pou trouv dé zéspès andémik ki la été planté isi. Isi, nou néna le boi d'arnèt. Le boi d'arnèt ke nou retrouv in pé partou a La Rényon. Il a été revalorisé, donk planté sur la rout dé Tamarin, na kan mèm pa mal. É talèr, normalman, nou va éséy voir si nou pé fé in ti karé du koté proksimité de lopital de Terre-Sainte. Nou néna kan mèm pa mal de spésimèn ki la été planté dan se koin-la.